tasa Hwlffordd yn gallu goroesi'r storm gynnar yma. Fydden nhw wedi gwneud yn dda. Y brobl i mewn, golwr yn dod eto na, mae'n dod i Leo Smith, digon amser, tot iawn ganddo fo, arbediad campus iawn. Dwi'n meddwl bod hon yn drosedd ar y golgeidwad. Y gêm yn dal i fynd ymlaen y weledigaeth gan Leo Smith i beidio mynd amdani hun yn farus. Williams at Davies o'i flaen yma, Wilson tu fewn, mae Smith. Smith sy'n ei derbyn, Williams yn cynnig i hun, ond allan at Wilson mae'n mynd. Wilson eto, gwneud bywyd yn anodd fe hwnna'n isel, a mae'n gol i'r rwyd i hun. Mae'n gol i'r rwyd i hun, a dwi'n meddwl mae'n lwp tybol neu oedd o. Ellwch chi'n deud nad ydy'r Seintiau yn heiddi honna. Am groesiad bygylliol di hon. Ta bo'n jyst yn hongian i goes, bron yn ddiog i safle dechrau fe ella, mymryn bach yn anghywir, a wedyn fewn â hi. Smith, Redmond, Brobl, ac maen nhw'n chwarae bob ffordd Marshall, a wyddech chi be, mae fewn eto. Danny Davies gafodd hi ar ei droed chwith, cyffyrddiad cynta, i gol o'r dde, i gol o'r chwith, y Seintiau 2, Hwlffordd dim. Unwaith mae'r Seintiau Newydd yn y safle yma, 2 yn erbyn 1, Di Humphries yn gwybod be i wneud. A Danny Davies ar y droed chwith yna, jyst yn rheoli. Mae'n gorffan ni yn brydferth, yn hyfryd, dim stop ar hyn. Williams, nôl at Brobl, o'i flaen o mae gapten o. A mae gapten o yn mynd heibio'r amddiffynwr, Jenkins llawer i hir, a chi bel at Ote! Rhy hawdd, cwbl glinigol, y gagendor yn amlwg, a'r sgôr yn cynyddu. Am gol gan y Seintiau Newydd. Maen nhw'n mynd o un ochr yr cae i'r llall mor sydyn, a maen nhw'n tynnu bob un o amddiffynwyr a chwaraewyr canol cae Hwlffordd. Falle bod nhw'n baro gria, wirer. A mae'r bas ola yma gan Redmond. Mae hon yn sexy, Nick. Marshall, golwr yn dod. O, nawr te, mae hwnna'n disgyn yn garedig. O, mae'r bar yn achub y Seintiau, ond ddim yr eildro. A mae Owain Jones yn rhoi llygedyn o obaith yn sydyn ac yn gwbl annisgwyl i Hwlffordd. Mae'r bai gyd ar y geim yma, nid y golgeidwad. A chwarae teg o lle chi di wneud fel ymysodwr ydy cymryd mantais o'r hanner cyfle. A dyna mae'n neud. Dwi'n meddwl bod yr ergyd gyntaf mewn. Mewn. Wilson a Smith eto'r hediad da, mae Ote yn brasgamu mewn i'r cwrt. Mae yna sawl opsiwn, Brobl dy un, mae rai bod hi'n bedwerydd o bobl bach. Ryan Brobl yn gwneud rhywbeth sy'n anghyfarwydd, a dyna chi Craig Harrison. Mae Dimo ar y blaen o 2-1, mae Dimo yn rheoli'r gêm, mae dal yn flin pan mae yna gyfle felly'n cael ei golli. Leo Smith, be fydde dweud amdano fo heddiw. Benny gêm go iawn, gorau dwi'n i weld o'i stalwm. Y gwir ydy, Nick, sa Craig Harrison yn gallu dewis i Dimo yn tynnu enw allan o'r het. Dyna ydy cryfder y garfan, de. Sa mae'n gallu cael rhyw tombola bach bro prawn di Gwener yn meddwl, pwy dwi'n mynd i ddechrau fyny ffrynt? Mae yna opsiynau gan efo. Smith, arbediad da. Williams eto. Rheolaeth lwyr o'r sefyllfa chwilio am yr hediad, oedd wedi disgwyl yr hediad gan Brobl. Mae o'n cadw'r bel yn fyw, mae'n gyd yn dda i wneud hynny. Marshall, mynd i hyn, mae'n gwiro a rywsut. Mae'n smonach o gol, ond mae'n bedwaredd, mae'n torri calonau. Ac mae rheolaeth feistrolgar y Seintiau Newydd yn cael ei danlinellu unwaith yn rhagor. A dyna gol gynta Marshall dros y Seintiau'r tymor yma, y Seintiau 4. Hwlffordd 1. Chwarae teg i Marshall, taro'r targed, chosi problema, deflection, fewn â hi, gêm drosodd. Holden. Smith. Williams. Hyfryd, chwilio am Clark. Ac i fod yn deg. Mae'n nath yr amddiffyn i gwaith, mae gael eto gan Williams! A mae'r eilydd di gwneud 1-5. A mae'r chwalfa di cael ei gwblhau. Jordan Williams yn sgorio am y 10fed tro y tymor yma. A mae'r fuddugoliaeth hynod swmpus wedi dod i Craig Harrison